que je lève les yeux jusque dans ma patrie. Je me trouve malheureux d'être dans cette vie. Ô témoin de cet exil fâcheux, mon Dieu, je vous en prie. Vos beautés au paradis sont toutes ravissantes. Vos plaisirs sont sans ennui, vos douceurs innocentes. Vos beaux jours n'auront jamais de nuit, vos splendeurs sont charmantes. On y ressent plus de mots d'ennui ni de tristesse, et l'on jouit de ses travaux, on nage en allégresse. Les plaisirs y sont toujours nouveaux, quoi qu'on les ait sans cesse. Ce que cette gloire immense, puisque c'est un grand effet de la toute-puissance, où Dieu par un merveilleux secret se donne en récompense. Dieu, quelle douceur d'avoir pour compagnie les martyrs, les confesseurs et l'aimable Marie. De les voir dans toute leur grandeur sans leur porter en d'un torrent de volupté, d'une paix ineffable. En Dieu seul, ils sont tous abîmés, abîmes délectables. On y voit Dieu clairement, comme il est en lui-même. On y loue incessamment ce monarque suprême. Saint, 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 notre Dieu tout-puissant, qu'on l'adore et qu'on l'aime. Aimable séjour au printemps agréable, au règne du pur amour, au lieu tout désirable. Hors de vous je languis nuit et jour dans un corps misérable. Je
afin d'aller contempler ces beautés éternelles. Ô mon Dieu, venez me délivrer de mes langueurs mortelles. Quoi voudrais-je pour jamais, pour une bagatelle, perdre ce séjour?